Tëëkɛ ti di wäŋä kɛ kɛ. Ti dɔ̱ŋ deri latdä. Kiɛ ti deri lat kɛ ŋä. Dɔ̱ŋ cien kɛ dee wä luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ tɔ̱w. Kiɛ dɔ̱ŋ cien kɛ dee luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ gaŋ. Kɛ ɣöö raan ti kɛ määth ɛmɛ. Kɛ määth ɛmɛ. Kɛ määth ɛmɛ. Ɛn ni raan thilɛ määth kɛl mi la määth lɔaacdɛ mi bee ji̱n kɛ diaal bɛ kɛ tɔ̱w. Kɛ jɛn määth ɛ kɛl ɛmɔ jɛn kärɔadɛ. Ɛ bee nyin lɔaacdɛ bɛ kɛ tɔ̱w kɛ jɛ ram ɔ. Ɛn ram mi puɔ̱nyni la wee tekɛ määth lɔaacdɛ mi dɔ̱diɛn mi bɛ wä nyɔk. Kɛ mi derɛ lät ni ŋɔaani tin ca latdɛ ɛ määth ɛmɛ bɛ kɛ wä nyɔk kɛ nöŋ ram mi dɔ̱diɛn. Nɛy ti ŋuan ni kɛn tekɛ kɛ diɛw diɛwni. La ram a nööŋ rɛc bɛ cier mi cië biɛ ŋäth. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛ bi rɔ wä nyɔk kɛ nööŋ mi dɔ̱diɛn mi ben jɔɔc ɛn ɣöö biɛ ŋäth. Ci Puɔl ɛ kulɛ la̱t kɔn right here ɛn ɣöö nɛ kɛn. Ala ɣöö nɛ ci Kuoth kɛ jakä yuɔ̱ɔ̱p tɛ̈ni. Kuoth cɛ kɛ jakä yuɔ̱ɔ̱p tɛ̈ni. Kɛn tɛ̈ni tin ca ka̱m kɛ bi kɛn kɛ yop. Cɛ kulɛ lar ɛn ɣöö nɛ min go̱o̱rkɛ ɛ läät mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ram mi yop duɔ̱ɔ̱r. Ram mi yop duɔ̱ɔ̱r. Mi lät duŋ ran. Mi rial duŋ ran ni kä. Mi yopɛ ɛ rial jɛ kä min go̱o̱rkɛ kä jɛ. Ɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi ba ŋäth. Ɣän mi tɔ̱w ŋä nyinku jiök ŋä Nyarot ɣän ta̱a̱ kɛ pek yio̱o̱ni ti cuɔp kɛ yio̱w ti ki̱th. Yio̱w kä ti̱ti̱ diri kɛ tɔ̱wä. Tɔ̱wkɛ kɛ ɣöö ɣän bä luny jɔk. Ruun mi wa̱a̱ wä luny jɔk bä kɛ ben jek. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ma tɔ̱w kɛ ŋä kɛ jɛ mɔ. Tëëkɛ mi go̱o̱ri ɛn ɣöö deri lätkɛ i̱ ruun, but mi tekɛ kɛ ji̱ ɛ tekɛ tetdädu. Dɔ̱ŋ cikɛ dee te tetdädu. Derɛ ŋot, derɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bikɛ use. Duundɛ ɣöö mi cikɛ tɔ̱a̱ wä, cikɛ dee use kɛ ɣöö ji̱n cikɛ tɔ̱a̱ wä. Inɔnɔ. Kiɛ mi cikɛ la̱th kä bɛɛŋdu derɛ jɔɔc ɛn ɣöö bikɛ wä nyɔk kɛ käm raar kä bɛɛŋdu. Most of nɛy ti ŋuan ɛn walɛ kä kɔn diaal kɔn nɛy tin lät tin te kɔn kɛ bank account ni ti läth kɔn yio̱w thi̱n. Mi go̱o̱r ɣöö bi yio̱w ku bikɛ save la lithi kɛ kä account. Mi ci bi loc thi̱n ruun. Mi cikɛ bi ka̱m raar mi go̱o̱r ɣöö bikɛ save. Mi account mi ti kɛ access kɛ card la use kɛ ɛ kui̱ci jɛ. Kɛ ɣöö la kui̱ci ɛn ɣöö ci card ciɛ kɛk. So it's better kɛ ɣöö nɛ dɔ̱ŋ bikɛ la̱th kä account mi biɛ lar ɛn ɣöö ca bi connected kɛ account in ti kɛ card kɛ jɛ. Hallelujah. So ji̱n mi ci ŋä ka̱m yio̱o̱k kɛ ɣöö tɔ̱w kɛ ŋä, ɛ ɣöö ji̱n go̱o̱ri kɛ i̱ bikɛ jek ruun. But ɛ ɣöö ji̱n bikɛ ka̱mä kɛn yio̱w ɛ tɔ̱. Bikɛ ka̱mä kɛn yio̱w ɛ tɔ̱. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱n biɛ kɔn ŋa̱c i̱ ɛ ɣän ŋa̱r i̱ tëëkädu. Biɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ɣän ŋa ma deri ŋä ka̱m yio̱o̱k kumɔ. Ji̱n bikɛ ben jiäk back. Kiɛ ɣän bäkɛ wä use. Ɣän bäkɛ wä cam kɛn tin ci ka̱mä. Kiɛ ruun mi wi̱i̱ wä luny jɔk kɛ thuɔ̱k bikɛ ben jiäk. Biɛ kɔn ŋa̱c rɛy tëëkädu. Ɛn ɣöö bi ŋä kulɛ ka̱m yio̱o̱ku. Biɛ kɔn ŋa̱c kɛ nhiam. Ala Kritho Yecu kuanyɛ ji̱ kiɛ mɛɛkɛ ji̱, ŋäcɛ ji̱ ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa. Ŋäcɛ tëkdu, ŋäcɛ ciaandu, ŋäcɛ cärku, ŋäcɛ ja̱lu, ŋäcɛ tin la lätdi. Ŋa̱thdɛ kɛ ji̱ ɛn ɣöö ji̱n bɛ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ja̱ŋ wä lätni nɛmɛ. Lätni nɛmɛ kɛ rieet tin kɔn tin käm Kuoth kɛ nɛɛkɛ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ ji̱ mɛk. Gift in ca ka̱mi ɛ Kuoth. Ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä Kuoth. Kɛ ɣöö ɛn gift ɛmɔ cɛ ka̱m ɛmɔ mi ɛ gift pal. Mi dee naath tëk jiäk kɛ jɛ. Ɛ pal kɛ naath kä bi puɔ̱ny naath bikɛ gɔw. Dɔ̱ŋ maybe it's not one of my gift. Dɔ̱ŋ ciɛ gift dä. You know? So ɣän dɔ̱ŋ ciɛnɛ dee la̱t i̱ bä pal kɛ naath ɛ bi puɔ̱ny naath bikɛ gɔw kɛ ɣöö ciɛ gift dä. But mi cɛ wä jɔɔc ɛn ɣöö nɛ ji̱n ɛn gift in ci Kuoth ɛ ka̱mi pal naath, pal kɛ naath. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Kä ci nɛmɛ wä nyɔk kɛ mat thi̱n. Pal kɛ naath kä ba ji̱ moc kɛ yio̱w. Kä dɔ̱ŋ käm Kuoth ɛ ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ci bi pal kɛ naath ba ji̱ moc kɛ yio̱w. Kɛ bi puɔ̱ny naath gɔw. Ram min go̱o̱r ɔ bi puɔ̱nydɛ gɔaa, go̱o̱r ɔ bi pal kɛ jɛ baaŋ inɔ. Kɛ ɣöö cɛ lar inɛ. Ɛ jɛn i̱ cia jɛ jiäk baaŋ, lɛl ɛ jɛ lɛ nyɔk kɛ thöp ni baaŋ inɔ. Cia jɛ jiäk baaŋ, lɛl ɛ jɛ lɛ nyɔk kɛ thöp baaŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ puɔ̱th baaŋ. Aleluya. Yɛn ɛ jiäk baaŋ, nyɔak ɛ jɛ kɛ mi bia thöp baaŋ. You got a free gift. Ca ji̱ moc kɛ gift mi free. Walɛ gift ni kɔn te la kɔn kɛ la jiäk. Gua̱thni diaal mi cɛ tekɛ holiday ci gift la jiäk i̱ gift mi wa kɔk kɛ yio̱w ci raan ɛ wä nööŋ kä thuk baaŋ. Kɔakɛ jɛ kɛ yio̱w ɛn gift ɛn ka̱m kɛ ji̱. But gift ɛn ka̱m kɛ ji̱ ɛ Kritho Yecu ɛ gift mi ka̱m kɛ ji̱ baaŋ. Ɣɔ̱ɔ̱n mi ca ku ka̱m ji̱ baaŋ. Kä lätdɛ pal kɛ naath kä bi puɔ̱ny naath bikɛ gɔw. Nyɔk rɔ kɛ jiɛɛn kɛ ɣöö ji̱n ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ tekɛ buɔ̱m mi lätdi ni ŋɔak mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Jakä puɔ̱ny naath kä bikɛ gɔw kɛ pal ɛn pal kɛ ji̱ kɛ naath. Bi rɔɔdu nyɔk kɛ jiɛɛn. Bi raan ben jiök ɛn ɣöö ɣän bä pal kɛ ji̱. Duundɛ ɣöö ji̱n yorɛ pek yio̱o̱ni ti̱ti̱ piny kɛ ɣöö nɛmɛ lätdɛ right now. Yorɛ pek yio̱o̱ni nɛmɛ piny kɛ ɣöö ɣän bä kulɛ pal kɛ kui̱du. So Kuoth Nhial cɛ ji̱ bi ŋäth. You're not gonna be one of the person mi ba ŋäth ɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Ba ji̱ woc, ba ji̱ kɛk raar kä rɛy nɛɛni ti̱ti̱ ti ŋa̱thkɛ ti. Ba ji̱ kɛk raar rɛy nɛɛni ti̱ti̱ ti ŋa̱thkɛ ɛ Kuäär ni Yecu Kritho ti. Because ci ŋu lɛl kɛ ɣöö ji̱n ci mi ka̱n mat thi̱n, mi ka̱n go̱o̱ri dee mat thi̱n ciɛ nyɔk kɛ mi mat yɛ thi̱n. Aleluya. Mi ka̱n go̱o̱r i̱ dee mat thi̱n, ciɛ mat thi̱n kɛ ɣöö ji̱n ci yio̱w ci kɛ wä go̱o̱r rɛy kä min ca ji̱ jiök i̱ lätni ɛ kɛ jɛ. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ka̱n i̱ ŋäth ram ëë ci ji̱ ka̱m nɔmɔ baaŋ. Kɛ ɣöö ca ka̱m i̱ baaŋ. Ka̱m kɛ jɛ ji̱ baaŋ, biɛ wä nyɔk kɛ thöp baaŋ. Ɛn ni giep ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ mɔ. Kämɛ jɛ ji̱ baaŋ kɛ ɣöö ji̱n biɛ wä nyɔk kɛ thöp baaŋ. Ɛ jɛn ŋa̱th in go̱o̱rkɛ ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ ŋäth kɛ jɛ ɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Kɛn tɛ̈ɛ̈ni ti̱ti̱ kɛ tɛ̈ɛ̈ni ti jɔɔc ɛn ɣöö kɛ ti bä kä Kuoth. Kɛ ti bä kä gua̱ndiɛn. Mi jɔɔc ɛn ɣöö ji̱n kɛn tɛ̈ɛ̈ni ti̱ti̱ ca ji̱ la̱t luɔtdiɛn. Ca kɛ la̱t ji̱, la̱t kɛ kɛ ji̱ baaŋ. Thilɛ mi ci luɛl, thilɛ mi ci thöp kɛ kui̱diɛn, kɛ ɣöö ba ji̱ la̱t luɔtdiɛn. Thilɛ mi ci thöp kɛ kui̱diɛn, thilɛ mi ci yuɔr piny kɛ ɣöö ba ji̱ la̱t luɔtdiɛn. Right now, tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti la wä duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö bikɛ pɛl. Ŋäcä warɛgani bi kɛn ɛ wä go̱o̱r, but ɛn ɣöö bi raan wä duel gɔ̱rä, yuɔrɛ yio̱w kɛ yuɔrɛ kɛ piny. Kɛ ɣöö ji̱n bi duel gɔ̱rä-du bi ɛ kulɛ ka̱m raar, bi ca̱a̱dɛ-du bi ɛ kulɛ ka̱m raar, bi yio̱w bi kɛ yuɔr piny. But ɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ ɛ mi ka̱m kɛ ji̱. Ala ŋäc luaac, ɛn la ŋäc cäri Kuɔth kä ruaadɛ. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛn ri̱i̱dɛ ti nyɔkikɛ kɛ ɣöö ji̱n bi na nyɔk kɛ ca̱c rɛydiɛn. Ji̱n puɔ̱nydu min bi jɔɔc ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ bä ŋäth. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci bi te rɛy nɛɛni ti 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 ŋa̱thkɛ ti. Rɛy nɛɛni ti ba ŋäth ɛ Kuäär ni Yecu ti. Tin kual a ka̱m la̱t. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci bi te rɛydiɛn. Kɛ ɣöö ji̱n ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ wä mat thi̱n. Ɛn ni mi bi mat rɛy duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Ɛn ni mi bi mat rɛy duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ woc rɛy ŋäthä. Min ŋa̱th kɛn ji̱. Mëë ca käm ji̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. Kɛ ɣöö ka̱m kɛ ji̱ ji̱ kɛ ɣöö ca ji̱ ŋäth. Mi tëëkɛ mi wi̱i̱ nyɔk, mi tëëkɛ mi bäny nyɔk. Mi ci bi mat rɛy kä min ca ji̱ jiök i̱ bi ɛ la̱t. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu thilɛ ŋa̱th mi ba ŋäth ji̱ kɛ ɣöö ji̱n tëëkɛ ti tɛmɛ raar. Tëëkɛ ti bäny jɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ ti ken mat rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Kä ca ji̱ jiök i̱ ji̱n latdɛ kɛ wee in go̱o̱rkɛ ɛn ɣöö bi lat ni jɛ. Mi tëëkɛ ti ci ba̱ny raar ti ci bi mat rɛy kä min ca ji̱ jiök i̱ lätni ɛ kɛ jɛ, ji̱n ken yɛ lat ɛ gɔaa. Ɣän mi ca ŋä jiök i̱ ji̱n Nyaruɔt, mocä kɛ cay. Ram min ci ŋä jiök ɛn ɣöö bɛ ŋä moc kɛ cay. Ɣän mi ciɛ no̱o̱ŋ cay kä cɛ ŋä jiök ɛn ɣöö cay dä min ciɛ ji̱ jiök i̱ no̱o̱ŋ ni ɛ. Ɣän go̱o̱rä bɛ̈k ti pilä kɛl rɛy kubayädä. Go̱o̱rä mal ɛ gat ni thok kärä da̱ŋ rɛw rɛy kubayädä. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ti pil ɛn cɛ ŋä jiök ɛn bɛ̈k kɛl ɛmɔ bä la rɛy kubayä. Kɛ thok kärä mal gat ni thok kärä da̱ŋ rɛw. Mi cä wä la̱th ni thok ker kɛɛl thi̱n mal ɛ gat thok ker kɛɛl mi jɛn cä wä la̱th rɛy kuba̱yä mɔ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö min cieŋä jiök kɛ jɛ ba la̱t ɛn ka̱nɛ wä la̱t kɛ wɛy ɛn go̱o̱rɛ i̱ ba la̱t kɛ jɛ. Tëëkɛ mi cä ba̱ny jɔk. Tëëkɛ mi ka̱n la̱t lät. Ka̱nɛ la̱t kɛ wɛy ɛn go̱o̱rɛ ba la̱t kɛ jɛ. Kä ŋän mi cɛ wä jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ɣän bä wä moc kɛ mal gat ni thok ker da̱ŋ diɔ̱k. Ken nɛ ŋä jiök i̱ ba la̱t inɔ kɛ ɣöö cɛ ŋä jiök i̱ mocɛ kɛ mal gat ni thok ker da̱ŋ rɛw. Kä cä wä moc kɛ diɔ̱k ɣän cä wä rep. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cä moc kɛ bɛ̈k kɛl. Bɛ̈k cä yɛ kɛl. Kɛnɛ thok ker da̱ŋ rɛw ɛ jɛn exactly ta̱a̱n cɛ ŋä jiök ɛn ɣöö lät ni ɛ kɛ jɛ. Mi cä wä la̱t inɔ ɛ jɛn min go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. Ɛ jɛn min go̱o̱rɛ cɛ ŋä thiec inɔ. Run mi cɛ ŋä nyɔk ɛ jiök la̱tdä mi dɔ̱diɛn derɛ ŋä ŋäth kɛ ɣöö pan cɛ ŋä jiök la̱tdä nɔmɔ. Cä la̱t kɛ gua̱a̱dɛ. Mi cɛ ŋä nyɔk ɛ jiök ɛn ɣöö wä lätdä nɛmɛ kä cä wä la̱t kɛ gua̱a̱dɛ. Cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi cɛ ŋä nyɔk ɛ jiök ɛn ɣöö lätdä nɔmɔ derɛ ŋä ŋäth kɛ ɣöö cɛ ŋä jiök kä rɛw. Ti cä duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ gua̱a̱dɛ derɛ tekɛ ŋa̱th kɛ ŋä. Ɛ jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ci raan i̱ jiök i̱ lätdä nɛmɛ biɛ la̱t kɛ gua̱a̱dɛ. Thilɛ mi bi mat thi̱n kä thilɛ mi bi ba̱ny jɔk. But ɛn walɛ thilɛ kɔn ŋa̱th kɛ rɔɔdan kä Kuoth thilɛ ŋa̱th kɛ kɔn bä kɛ ɣöö tëëkɛ ti lät kɔn kɛ ti ciɛ jɛn min go̱o̱r Kuothɛ i̱ dee kɔn ɛ la̱t. Kuoth thilɛ ŋa̱th kɛ kɔn kɛ ɣöö tëëkɛ ti mat kɔn kɛ rɛy ŋäcä min ŋi̱i̱cä kɔn kɛ jɛ. Kä tëëkɛ ti bäny kɔn ɛ jɔk. Tëëkɛ ti ci kɔn ɛ go̱o̱r i̱ bi kɔn ruac kɛ kui̱diɛn. Kɛ ti go̱o̱r kɔn kɛ bi kɔn kɛ mat rɛy kä min ka̱n go̱o̱r ɛ Kuoth i̱ dee kɔn ɛ mat thi̱n. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti yuɔp kɛ ŋɔaani tin la nyin Kuɔth. Yuɔp kɛn tɛ̈ɛ̈ni tin la nyin Kuɔth. Kɛ nɛy ti ti ni pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti ca ŋäth. Ala duɔ̱ɔ̱r mi jakä ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ bi duɔ̱ɔ̱r i̱ biɛ la̱t. Ala min bi la̱t biɛ kɔn nhɔk. Ala min ci nhɔk i̱ bi la̱t. Mi ciɛ nhɔk kɛ nhiam biɛ la̱t kɛ gua̱a̱dɛ. Mi ciɛ kɔn nhɔk biɛ la̱t kɛ gua̱a̱dɛ. Mi keni nhɔk, mi keni nhɔk ciɛ dee la̱t kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö ji̱n keni ɛ nhɔk. Ala gua̱nan Kuäär ni Yecu Kritho mi kenɛ kɔn nhɔk. Cɛ dee li̱w wi̱c yath ɛn gɛɛr kä Golgotha kɛ kui̱ dueeri kɔn. Li̱wɛ wi̱c yath ɛn gɛɛr kɛ kui̱ dueeri kɔn kɛ ɣöö jɛn cɛ kɔn nhɔk. Cɛ kɔn nhɔk kɛ nhiam. Ɛ jɛn mi kuɛl ɛ rut ti bɛc bɛɛc ɛ nhökdɛ kɛ kɔn. Amäni kɔn ɛn walɛ ɛn ɣöö bi kɔn ɛ ji̱ kɔaar Kritho Yecu min bi kɔn ɛ la̱t. Kɛ kui̱ Kritho Yecu kɛnɛ kui̱ känädan. Ɣöö kɔn banɛ kɔn nhɔk. Mi wä kɔn ɛ wä nhɔk ɛ la duŋdan ɛ lätdi ni jɛ ɛ la duŋdu. Kɛ ɣöö duŋdu mi la duŋdu thilɛ mi la ŋa̱r ŋa̱r thi̱n. Duŋdu mi la duŋdu thilɛ mi la yäri thi̱n. Duŋdu mi la duŋdu thilɛ mi la tɛm raar thi̱n kɛ ɣöö la ŋäc yɛ lätdi ni duŋdu. Nɛnɛ kä puur kakä. Puur kakä jɛn mi puur ɛ kaadɛ. La jɔcɛ ɛn ɣöö nɛnɛ lätdɛ ni duundɛ. La kaadɛ a clean. La kaadɛ la jɛ la clean ɛ cieŋ ɛ kɛl mi dee duɔth. Jɛn la rial ɛ jɛ kä. Bɛ kuaar kɛ diaal bɛ kä kuac. Bɛ everything bɛ clean. Bɛ puath. Ti diaal bɛ kɛ rialikä a bikɛ gɔw. Gua̱a̱th in ken nhial i̱ ben bɛ kuar kɛ diaal bɛ kɛ yiɛc, bɛ kɛ yiɛc, bɛ kɛ waŋ, bɛ puath a bɛ tec. A bɛ thil mi ri thi̱n bɛ jɔɔc in ɣöö liibɛ ni nhial kärɔaadɛ mi ci nhial keer bɛ bɛl kɛ bɛ kɛ la̱th piny. Gua̱a̱th in ci bɛl kɛ ci nhial cɛ dɛɛmɛ cɛ bɛl kɛ la̱th piny bɛ jɔɔc in ɣöö nɛnɛ mi ci jul wä, mi ci jul, mi cɛ wä dony run. Puur kakä min ŋäc ɛn ɣöö bɛl kɛ bɛl kɛ. Kä kakä kaadɛ kä thilɛ ram mi bi ben run mi bi kaadɛ ben puɔ̱r jɛ. Jɛn cɛ rɔɔdɛ la jiɛɛc a rɛy kakädɛ. Ko jɛn lätdɛ ni duundɛ. La guicɛ jɛn ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn mi bi ben gölä. Thilɛ rat dɔ̱diɛn mi bi ɛ ben luäk gölä. Ko jɛn bɛ la̱t kɛ lɔcdɛ. Bɛ la̱t kɛ ta̱a̱ in go̱o̱r lɔcdɛ jɛ bɛ la̱t kɛ jɛ. Bɛ la̱t kɛ ta̱a̱ in go̱o̱r lɔcdɛ jɛ ɛn ɣöö dɛ nɛ kɛn bɛl kä ti ti̱i̱m wä kɛ wä cop gua̱a̱mɛnɛ. Bɛ la̱t kɛ ta̱a̱ in go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn jul puɔ̱nydɛ cɛ bɛl kɛ cɛ kɛ bi mac. Kɛ ɣöö ŋäcɛ ta̱a̱ in bi pi̱i̱th kɛ jul kɛɛl kɛnɛ bɛl. Kä mi wä kɛ pi̱i̱th kɛɛl kɛ jul kɛn bɛl bikɛ waŋ. Kɛ ɣöö bi jul bɛ kɛ waŋ, bi jul bɛ kɛ dɛc. Bɛ go̱o̱ri bɛ rɔɔdɛ pɛ̈th. Jɛn la butdɛ. A cieŋ ca ben jiök ɛ man dhɔaarɛ ji̱n jiɛɛrɔ. Cɛ jɛ la go̱rɛ bɛ rɔɔdɛ jiɛc rɛy kakädɛ. Lätdɛ ni duundɛ. Lätdɛ ni mi tɛth lɔcdɛ. Lätdɛ ni bɛ jiäk duɔ̱ɔ̱r jiäk thi̱n. Lätdɛ ni bɛ mi gɔaa jiäk thi̱n tomorrow. Bɛ mi̱eth bɛ jiäk thi̱n. Pur kakä min piith min pur ka̱a̱dɛ la lätdɛ duɔ̱ɔ̱r tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö mi̱ethdɛ ja thi̱n. Bɛ duɔ̱ɔ̱r yi̱k cam thi̱n. Cɛ rɔɔdɛ la jiɛcɛ. Amäni kɛn ti̱ti̱ mi lät kɔn kɛ ɛ ŋäc kɛn kɔn ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duundä pa̱ny. Ɛ duundä min duundä. A ciɛ duŋ raam mi dɔ̱diɛn. Ciɛ duŋ raam mi dɔ̱diɛn thilɛ gua̱ndɛ. Gua̱ndɛ ɛ ji̱n. Gua̱ndɛ ɛ ɣän. Mi wä kɔn ɛ wä la̱t ɛ la duundan ɛ thilɛ gua̱ndɛ mi dɔ̱diɛn. Ji̱n biɛ la̱t kɛ wɛy mi ŋäc jiɛn wä thilɛ gua̱ndɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ duundu. Ɛ duundu. Biɛ cu la̱t ba ji̱ cu ŋäth. Ba ji̱ cu ŋäth. A gua̱ndiɛn. Ba ji̱ cu ŋäth. A ram min ŋi̱i̱c ji̱ kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n. Buɔ̱mdiɛn kɛnɛ gɔɔydiɛn cɛ bee kä ji̱. Ŋi̱i̱c kɛ ji̱. A ram mi ci lɔcdu. Ciɛ jakä ro̱ŋɛ ci lɔcdu lɛpɛ. Ciɛ jiök ɣä nɛn. Ɣä nɛn. Ɛ ɣän duŋdu. Ɛ ɣän duŋdu. Bä te kɛɛl kɛ ji̱. Kuäär ni Yecu cɛ lar ɛn ɣöö ɣän cä bi ŋot kɛ mi cɔalɛ yɛ. Cä bi ŋot kɛ mi cɔalɛ yɛ la̱a̱tkä. Ɣän bä yɛ cɔl i̱ mäthnikä. Aleluya. Ɣän jiäkä rɛydä com ɛlɔ̱ŋ. Ciɛn bi ŋot kɛ mi cɔalɛ yɛ la̱a̱tkä, ɣän bä yɛ cɔl i̱ mäthnikä. Ɛŋu mi lar Kuäär ni Yecu ɛ ɛn ɣöö jɛn bɛ kɔn cɔl i̱ mäthnikä kɛ jɛ? Ɣöö mi wëë wä ŋot cɔl ɛ kɔn i̱ la̱a̱tkɛ. Imagine, lätdu ci dee guer kɛ jɛ. Lätdu ciɛ dee la tɛ̈ɛ̈ ni ku. Lätdu thilɛ mi derɛ ŋa̱c kɛ ciaŋ tëëkädu, kɛ ciaŋ kuak ni ku tin la tɛ̈ɛ̈ ni ku tin tɔ̱ wi̱i̱. But mäthdu a cieŋ ci jiääk ni wi̱du ti kä stress kiɛ cieŋ tëëkɛ mi cuuc puɔ̱nydu mɛn ɔdiɛn deri ɛ cɔl kɛ tɛ̈ɛ̈ ɛn ɣöö ŋak. Ɣän tëëkɛ mi gääyä kɛ nɛmɛ kɛnɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Deri ɛ la lɔcdu kɛ ɣöö mäthdu. Kuäär ni Yecu cɔl ɛ kɔn ni mäthnikɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn la tɛ̈ɛ̈ ni ti̱ti̱. Ti̱ti̱ kɛn tɛ̈ɛ̈ ni ti̱ti̱ bɛ kɛ kulɛ la̱t kɔn. Kɛ ɣöö ci kɔn kɛ mi ŋa̱c mi ken kɔn ɛ mäthnikɛ. Mi ken ɛ kɔn cɔl i̱ mäthnikɛ ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ ŋäc. Haleluya. Ci kɔn kɛ dee mëë luäŋ kɛ ŋäc mi ken ɛ kɔn cɔl i̱ mäthnikɛ. Mi ken kɔn tekɛ maar mäthä kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Mi ken gɔɔy yieekä min gɔaa ɛ rɛl rɔɔdɛ ro̱ŋ rɛy ti̱i̱dan kɛ jɛ. Ɛ thilɛ ti nyuaak kɔn kɛ ti ji̱ kɔn kɛ ɛ com rɛy ti̱i̱dan kɛ Kuäär ni Yecu. Cä kɔn bi la tɛ̈ɛ̈ ni ti̱ti̱. Cä kɔn bi la luɔ̱ɔ̱r ni riet ni ti̱ti̱. Cikɛ bi cop rɛy lo̱cni kɔn. Kä jɛn banɛ ŋɔak rep kɛ jɛ mɔ. Ɣöö kɔn banɛ tekɛ nhök kɛ min lät kɔnɛ. Kɛ mɔ kɔn wä tekɛ nhök kɛ jɛ canɛ kɛ bi rep. Mɔ kɔn wä tekɛ nhök kɛ kɛ ci kɔn kɛ bi ba̱ny jɔk. Mɔ kɔn wä tekɛ nhök kɛ kɛ canɛ na bi kɔk, ca kɔn bi kɔk kɛ yio̱w. Mɔ kɔn wä tekɛ nhök kɛ kɛ kɔn ca kɔn bi go̱o̱r a bum ɛ tet. Banɛ thiak. Haleluya. Ba kɔn ŋäth. Today nɛy ti ŋuan ni kɛn thilɛ kä ŋa̱th. Ŋa̱th cɛ dak. Ŋa̱th cɛ thil. Why? Because ɛ ɣöö nɛnɛ ci tëk mac ɛ rɔɔdɛ. Ɛ ɣöö mac kɔn rɔɔdan. Kɛ ɣöö ci kɔn rɔɔdan ŋäth. Raan gɔaayi kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ ŋa̱th kɛ min ci nhɔk. Kuäär ni Yecu Kritho, ram min cɛ mɛk kä cɛ lɛy ɛ mäthdɛ. Ram min cɛ mɛk kä cɛ lɛy bɛ la̱t tɛ̈ɛ̈ni. Ram min cɛ mɛk kä cɛ lɛy bɛ ŋäth kä bɛ ruac kɛ jɛ. Ɛn dee ji̱ ti̱em nɛmɛ today. Dämaar kiɛ nyimaar in guicɛ today. Mi ci Puɔl cɛ kɔn ti̱em nɛmɛ. Puɔl ca ŋäth ɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Jaak diaal tëë kɔn. Tëë jäl kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu ca kɛ ŋäth. Ca kɛ ŋäth ɛ Kuäär ni Yecu. Cikɛ lät ɛ gɔaa. Kä ji̱n kɔn ɛ ji̱. Ɛŋu mi bi kɔn ɛ la̱t ɛ gɔaa mi ba kɔn ŋäth kɛ jɛ ɛ Kuäär ni Yecu? Ɛ ɣöö kɔn bi kɔn ɛ yuɔ̱ɔ̱p tɛ̈ɛ̈nikɛ. Bi kɔn ɛ yuɔ̱ɔ̱p tɛ̈ɛ̈nikɛ. Kän ɛ ɣöö bi kɔn ɛ yuɔ̱ɔ̱p tɛ̈ɛ̈nikɛ. Bɛ kɔn go̱r ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɔn ŋäth. Rɛy kä min tɔt ɛn cɛ ka̱m ji̱. Rɛy kä min tɔt ɛn cɛ ka̱m ji̱. Ɛn ɣöö mɛ tɔt ɛ cɛ ka̱m ji̱ mɔ. Ji̱n biɛ wä luäŋ kɛ lätni. Ji̱n biɛ luäŋ kɛ mi lätdi jɛ. Ro̱ŋɛ, ro̱ŋɛ kɛ ji̱. Ku jɛ accept. Ɛn ɣöö biɛ luäŋ kɛ mi lätdi jɛ. Lätdi jɛ gɔaa, tɛth ɛ lɔc Kuɔth. Ɛn ɣöö min cɛ ka̱mi, gift in cɛ ka̱mi. Tɛth lɔc Kuɔth. Tɛth lɔc Kuɔth ɛn ɣöö bɛ ji̱ kulɛ rep rɛydɛ. Ɛn tiɛmɛ ji̱ min ci Kuoth i̱ cual thi̱n. Ɛn ɣöö ji̱n jak ni rɔ kä ba ŋäth. Tiɛmɛ ji̱ riet ɛmɛ today. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ŋa̱thkɛ. Ɛ gua̱ndan ɛ ji̱ ŋääthɛ. Rɛy kä min cɛ ji̱ cual thi̱n. Ɛ ji̱ ŋa̱thkɛ ɛ gua̱ndan rɛy kä min cɛ ji̱ cual thi̱n. Ciɛ ɣöö ɛn bi ŋäth kä ciɛ ɣöö ji̱n biɛ ŋäth. But gua̱ndan bɛ kɔn ŋäth kɔn ɛ ji̱. Bɛ kɔn ŋäth rɛy kä min cɛ kɔn cual thi̱n. Ɛ jɛn in di̱t ni jɛn. Ti̱emɛ ji̱n ɛmɛ ɛn ɣöö ji̱n jak ni rɔ kä läät mi ba ŋäth ɛ Kritho Yecu. Ɣän bä rɔ jak kä läät mi ba ŋäth ɛ Kritho Yecu. Ɛ jɛn in di̱t ni jɛn. Min di̱t ni jɛn ɛ ɣöö ɣän kɔn ɛ ji̱ ɛ kɔn ŋa̱thkɛ. Kɛ min ca kɔn cual thi̱n. Kɛn ɣöö kɛn yuɔ̱ɔ̱k kɛn tɛ̈ɛ̈ni ti̱ti̱. Bi kɔn kɛ yop. Tin la̱t kɛ kɔn ɛ gua̱ndan. Tin cɛ kɔn cual thi̱n. Tin lät ɛ kɔn. Ɛn ɣöö kɔn bi kɔn kɛ luäŋ kɛ mi tiit kɔn kɛ. Bi kɔn kɛ luäŋ kɛ mi yop kɔn kɛ. Nhɔak nɛ kɛ.